Яла аталантармалли программӑна республикӑра ӑнӑҫлӑ туса пыраҫҫӗ. Кӑҫал ӑна пурнӑҫлама Чӑваш Енре 52 миллион ытла тенкӗ хушма укҫа пӑхса хунӑ. Ҫак проект пулӑшнипе ял ҫынни валли спортпа сывлӑх лапамӗсем, такӑр ҫул тата ытти те пулмалла. Ял тӑрӑхне аталантарассипе кӑҫал 8 районта ӗҫлеҫҫӗ. Комсомольски районӗнче Урмаелте ку проекта пӗлтӗр пуҫланӑ. Газ пӑрӑхӗсем хывнӑ, ҫутӑ тытӑмне йӗркене кӗртнӗ. Кӑҫал кунтах шыв пӑрӑхӗсем хураҫҫӗ тата ҫул тӑваҫҫӗ. 2 ҫула тӑсӑлакан ӗҫсене пурнӑҫлама 23 миллион тенкӗ каймалла. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх кӑҫал 4 вырӑнта газ кӗртмелле. Ҫӗрпӳ районӗнчи Чурачӑкра, Вӑрмар енчи Тупахра, Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи Кӗлӗмкассинче, Комсомольски район центрӗнче. Пӗтӗмпе 7 ҫухрӑм ытла газ пулмалла. Ҫак программӑпа Сӗнтӗрвӑрринчи Акшиксем тата Элӗкри Юнтапасемпе Ҫӗнкас Юнтапасем шыв ыйтӑвне татса парасшӑн. Таса шыв ӗҫес тесен ҫак ялсенче 5 ҫухрӑм ытла пӑрӑх хума тивӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Опытный поселокра пурӑнакансем сывӑ пурнӑҫ йӗркишӗн. Вӗсем тӗрлӗ енлӗ ӗҫлекен спортпа сывлӑх сыхлав лапамӗ хатӗрлес тӗллевлӗ. Вӑрнар районӗнчи Кивӗ Шуртан тата Кивҫурт Енӗш, Красноармейски районӗнчи Анаткас ялӗсенче такӑр ҫул тума ыйтаҫҫӗ. 3 ялта унӑн тӑршшӗ 2 ҫухрӑм ытла пулмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.